Dados deheng kabaos kalintang sukil. Nah, mangkin puniki tatayang titiang malih parinikan iraga puniki dados manut baos anak-anake lingsir kabaos meweh-meweh pisan dados tua ring Jakarta. Pelapane. Punika kemawinan dados anak bajang, mangdane plapan-plapan pisan punika malaksana. Sampunang mangulah ati. Nah, dados dor punika. Nenten pisan kapatutan masolah ngangon-ngangonan kita bertiga. Saha ngamudahang raga. Napi malih dados depurun, depurun punika ngemudahan tur maning mendahang ragan-ragan titiang. Kantun dahang Hyang Pura. Solah jalin. Malih mangkin puniki datayang titiang parindikan punika anak bajang selanturnyane dikrati rikalaning punika ipun purun-purun pisan punika masolah jalin utawi becik kabaos. Acil truna. Nah, napi raris paridabdab, paridabdab ke jalin punika ring asing-asing anak truna sane nglemesin. Kasanggupan maka sami. Sira ja sane nglemesin anak ke jalir punika. Nenten wenten sane katulaken. Nika telah mita pisan. Diprade wenten anak bajang masolah asah, sakadi asapunika. Nenten bajang ulat, nenten resik. Selanjutnya, raris muput sane istri. Malih niki sane mangkin ngiring, ngiring mangkin baosan tur mani riantukan punika risasampune duh, punika masolah jalir, punika kasuwen-suwen raris ipun muput. Sapunapi punika kabaos? Nenten. Nenten ngangkat. Nah, raris punika risasampune duh punika muput. Raris risasampune panemaya. Emas raris anak kalih. Nah, selanturnyane risasampune panemaya punika, raris anake bajange punika ngemasan punika kabaosan anak. Banyak babijak aku capah. Nah, risasampune embas anak alit punika antuk jalir punika, nika kabaos pianak.